Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International rianṭuannak in thawngṭha kan i hrawmnak voi nganak si. Zan nganak Johan thawngṭha kan i hrawmmi chungin dal nganak kan i hrawm lai i dal khatnak ah a hmunmi nunnak bia ti kha si. Dal hnihnak ah khan a hmunmi Pathian biakinn ti kha kan i hrawm i dal thumnak ah a hmunmi hrinṭhannak, dal linak ah a hmunmi tinung ti kha si. Dal nganak ah hin Johan thawngṭha ah hin vancung in a rami a si caah a hmun zungzalmi, a hmunmi zungzal nunnak ti bantuk, a hmunmi damternak, a hmunmi nawlngeihnak, a hmunmi tuukhal ṭha, a hmunmi thawhṭhannak ti bantuk pawl kha tampi kan hmuh i dal hlei nga nak ah a hmun zungzalmi thei tampi in va tlai u ti a ti i mah cucu a hmunmi lei khan Johan thawngṭha kan kalpi i dal nga nak ah hin a hmunmi nawlngaihnak ti kha tlangpi kan i tar lai i a hmunmi Fapa Jesuh Khrih nawlngaihnak kha si. Dal nga hi a caang a tam ngai ve. 47 tiang um i dal 47 tiang kha sim khawh kan zuam lai caah tampi ka rel ti lai lo i 35 nak ka rel lai. Dal nga 35 nak. Johan cu mei-inn bantuk a si, a alh i a ceu i caan khatte cu a ceunak nih cun nan than nuamter hna. Sihmanhsehlaw kai bochanmi cu Johan nih tette a ka khan mi nak khan a ngan deuhmi a si. Cucu ka ṭuanmi rian ka Pa nih ṭuan awkah a ka pekmi rian hna hi an si. Cun a ka thlahtu ka Pa zong nih cun keimah kongah hin tette a khan ve. A aw kha nan thei bal lo, a hmai zong nan hmu bal lo. Cun a bia zong nan lung chungah cun nan i cinken lo. Cucu zeicahdah a si ti ahcun a thlahmi kha nan zumh lo caah a si. Cathiang chung kha ṭha tein nan kawl. Cu nan kawl cu Cathiang chungah zungzal nunnak kan hmu hmanh hnga maw tiah ruahnak nan ngeih caah a si. Asinain Cathiang nih an dihlak in an chimmi cu keimah kong a si ko. Sihmanhsehlaw nunnak ngeih awkah keimah sin rat tu cu nan duh lo. Johan dal nganak caang 19 kha fapa nawlngeihnak tiah a ti. A hmunmi nawlngeihnak ti kha Pathian bochan in kan i hrawm dingmi si lai. Le a hmun ti cu zungzal a nguh ti khi si ko i a hmunmi nawlngeihnak a si lai caah nawlngeihnak timi kha Cu Fapa Jesuh Khrih cu nawlngeihnak nei dingin nawlngeih timi cu tuah khawhnak, ṭuan khawhnak permit nawl nei ding cun nawl neitu pakhat khat nih thlah, nawl neitu pakhat khat nih nawl neihnak pek si. Vulei cungah hin a nuam mi cu nawl ngeih hi si ve. Le nihin ni kan Kawlram zong hi zei ruang dah hi tluk in a buai i vulei cung pi zong hi zei ruang ah dah a buai lengmang i Ukraine zong a tuah zei ruang ah dah a piatna i Kawlram zong zei ruang ah dah a buai i zei ruang ah dah thim lai poah election poah rampi zong an buai lengmang ti ahcun nawlngeihnak an i cuh lengmang caah a si. Le a si ahcun a hmunmi nawlngeihnak kan ti caah cu Fapa Jesuh Khrih nih a hmunmi nawlngeihnak a neihmi cu aho nih dah a pek, khoika in dah a hmuh tiah cun van in a van thlahtu, zeizong vialte sertu, zeizong vialte cungah nawl a neitu a Pa Pathian nih cu nawl neihnak cu a pekmi a si. Mi sinin hramhram in a va chuhmi si lo i a lakmi zong a si lo i a duh tukmi zong a si lo i Filipi dal hin a ṭial bantukin Pathian sinak kha tlamtling tein ai ngeih ko. Sihmanhsehlaw cu Pathian sinak tlamtling tein ai ngeihmi cu hramhram in lak awkah a ruat lo ve a ti. Cucaah cun Pathian nih a sang bik nawlneihnak le a sang bikmi min le sining kha a pek. Cucaah Jesuh nih zeiti Johan ah van le vawlei cungah nawlneihnak vialte cu ka Pa nih ka sinah pek a si cang tiah ti bantukin cu kan ruah dingmi a hmunmi nawlngeihnak cu Jesuh nih a ngeihmi. A hmunmi nawlngeihnak kan timi hi khoika in dah a rami si i aho sin in dah a hmuh ti ahcun zeizong vialte nawl a neitu a pa sin a si ti kha pakhatnak van chim ta ka duh. A si ahcun kha kan kal colh lai i cu chungah pakhatnak ah cu Jesuh nih cun zei cungah dah nawl a ngeih ti ahcun pakhatnak ah zawtnak vialte cungah nawl a ngei a ti. A biapi taktak mah hi zawtnak vialte cungah nawl a ngei. Mah cucu nihin ni ah minung nih duh kan i thim khawhmi lak chungin kan i thim khawh bak lomi cu zawtnak te hna hi si. Vawlei cungah Covid rai a tlung ciammam i mirum zong nih an zaw, siangpahrang zong an zaw, American tamara te hna zong an zaw. Kan i thim le thim lo si loin nawl neih timi cu kan i thim khawhmi kan ṭhawnnak nih a va tei khawh lomi pin lei ah a kan uktu khi si le. Doctor hna zong nih an dam khawh lomi zawtnak a chuak chin lengmang i kan theih bantukin sihmanhsehlaw doctor pawl nih mizaw kha cancer kha an va thlop an va thlop tikah khan kha zawtnak cungah khan nawl an nei kho bak lo. Zawtnak cungah nawl an nei kho lo i vulei cung mifim mithiam hna doctor hna nih an thiamnak in si an ser i cu an sermi si hmangtu cun Bawipa nih a caan a za rih lo a ti ahcun cu zawtnak cu a dam. Sihmanhsehlaw zawtnak cungah nawl an neih lo caah an zaw ṭhan kho ko. Cucaah cun anmah doctor pawl lala zong kha zawtnak nih an cungah nawl a neih i an zawt lengmang caah an thi ve lengmang i Kawl pawl nih mate to si tama mama to si ni an ti bantukin asiahcun Jesuh Khrih cu zawtnak cungah nawl a nei i mah cu dal nganak i zawtnak cung i nawl a neihnak ka van chim hlan te ah dal li cang sang 43 ah khan Jesuh nih Rom ralbawi pakhat fapa a damter ti kan hmuh. Le sia cun zawtnak cungah nawl a nei i mah cu zawtnak cungah nawl a neimi cu a pa Pathian nih a pekmi a si caah Bible ca kan zoh tikah hin khuaruahhar ngaingai a si tawnmi cu a chuahnak ding kong, thihnak in a thawhṭhannak ding kong, nungak thiang in hrin a sinak ding kong, Moses nawlbia le profet vialte nih an chimmi ṭha te a rak cawng i a rak relmi Judah mi hna hmanh nih profet cauk le Moses cauk le Salm cauk nih an ṭialmi Jesuh a rat taktak tikah a rat hlan i a konglam a rak cawngtu Judah mi hmanh nih an hngalh lo lio ah hin Rom ralkap nih Jentail mi nih an hngalh tawn. Cu chinchiah awk tlak te si. Le zei ruangah mah hi ah hin atu ka van chim te ah khan dalinak ka chim ah ka chim chih cang i dalinak 43 khan zeidah kan hmuh ti ahcun Rom ralbawipa pakhat nih khan Jesuh nawlngeihnak kha a fiang. Zei ruangah dah Rom ralbawipa nih a fian khawh ti ahcun Rom vialte nih kha lio caan ah vulei cung dihlak kha an uk i ṭachiat hluat ana in Rom nih nawl an neih lio si. Cu Rom vialte cungah nawl a neitu bik cu Caesar ti auh lengmang a si. Asi ahcun cu Caesar kut tangah cun Rom ralbawipa pakhat cu nawl a ngei ve i tahchunhnak ah minung 100 uktu a si ahcun minung 100 tangah cun nawl a nei i asilo si le Galilee ram ah uktu an chiah ve ahcun Galilee ram ah nawl neitu si ve ko. Cucaah ai fian caah cu nawl neihnak cu aho nih dah a pek ti ahcun Rom cozah a simi Caesar nih a pekmi si. Asinain mah cu nih cun mi vialte uk khawhnak nawl kha a nei nain zei cungah dah nawl a neih lo ti ahcun zawtnak cungah damter khawhnak nawl a nei lo. A nei lo caah a fapa a zaw i asinain Jesuh nih khuaruahhar a tuahmi te hna, a konglam an chimmi te hna a hngalh tikah kei cu siṭeih pakhat maw, ralkap 500 maw, ralkap 100 maw uktu dingin Caesar nih nawl a ka pek caah, nawl ngeihnak a ka pek caah mi va uknak ah nawl ka nei a ti. Ka kuttang ummi ralkap hna tangah nawl ka nei ti. Sihmanhsehlaw zawtnak cungah nawl ka nei lo. Zeicahtiah zawtnak cung i nawl a neitu nih nawl pek ka si lo ti. Asian Jesuh cu a zoh tikah zeizong vialte sertu zawtnak cungah nawl a neitu Pathian nih Zawtnak cungah nawl neih khawhnak a pek ti a hngalh bak le van tuak hmanh u. Zei sinak a nei ve lomi, doctor zong a si lomi, sianginn zong a kai lomi Jesuh bak kha Pathian nih nawl neihnak a pek ti a hngalh caah a va kal le zeitin dah auh te cun Bawipa ti bak ko cu. Bawipa, kei cu ralkap ka si i sihmanhsehlaw zawtnak cungah nawl ka neih lo caah ka fapa a zaw i tu hi a thi deng an ti ti. Cucaah cun ra law zaangfa tein nang cu zawtnak cung zongah nawl a neitu na si kha ka hngalh i ka zumh caah damter ko tiah lam ah rak ton. Zei ruang ah dah Rom ralkap pawl hin nawlneihnak an fian tuk tiah cun tu ka chimmi kha cu annih cu ralkap nawlneihnak Caesar nawlneihnak kuttang ah um in si caah vulei cung nawlneih ning khan i fiang tuk cu. Mah cu bak cun Jesuh nih aw nan zumh lo ahcun sorry khuaruahhar nan hmuh lo hmelchunhnak nan hmuh lo ahcun nan zum kho lo mu ti le cucaah a zultu hna zong nih an zumh chin khawhnak hnga ding caah kha va kal law na fa cu a dam ko lai tiah bia te a chim le si za thlop zong si lo cu va kal law a dam ko lai tiah bia chim le Rom ralbawi pa nih a zumh le zei ruangah Caesar nih bia ka khat a chimmi cu a kut tang i ummi paoh nih an zulh dih. Cucaah bia ka khate chim bak le a zumh bak ve le ka inn ah ra ko tong ko a lu cungah kut chuang ko a ti lo siai pe ko a ti lo a dam la va kal ko ti bak le a kal bak le lam ah an van ton le sin um hna nih na fapa cu a dam ti an ti le cu caan thengte cu a hal tikah Jesuh nih va kal na zum ca na fa cu a dam lai a ti caan te kha a si tiah dalin a donghnak te khan ka van hmuh. Cucaah nawlngeihnak kan timi kha cu nawlngeihnak cu Fapa Jesuh Khrih nih a neihmi nawlngeihnak cu a thang ka chim lai i zawtnak cung zongah nawl a nei, thihnak cung zongah nawl a nei, sual ngaihthiam khawhnak nawl zong a nei, Sabbath cungah nawl a nei, biaceih khawhnak nawl zong a nei ti kha a hmunmi nawlngeihnak kha dal nga rak kan van chim dingmi cu a si. Kha mah cu a dih bakin Rom ralbawipa a van damter bak in kha a dal nganak ah Bethsaida tibual ah a damtermi kan hmuh lai. Rom ralbawipa ka chim lio te ka van pe ta lo lai. Le Mathai chung zongah kan hmuhmi cu voikhat cu Chikkhat te ah mipa cu a dam i a ihpha cu ai lak i a kal. Tho law kal ti ve lo hin Jesuh nih na ihpha kha i lak law kal a hei ti ve nak a ruang um cu. A cu kum 30 le kum riat suk huaha ti lo dingmi ihpha cu zei ihpha zong cu va si lai lo cu mu. A video an zaihnak la bang ahcun pher te khi si le a ṭhet ngai cangmi van kal tak ding khi si ko cu. Asinain tho law kal ti ko lo te khan na ihpha i lak law kal ti a ti le zei ruah dah a ihpha lak cu a fial tiah cun Judah mi hna nih Moses nawlbia chungah Sabbath ni ah ihpha kha i tom in ihpha lak in kal kha Judah phung nih on lo. Cucu Jesuh nih Moses nawlbia cung zongah nawl ka nei i Sabbath cung zongah nawl ka nei i zawtnak cung zongah nawl ka nei ti kha i fiang hna seh ti a duh caah na ihphah lak te cu fial a fial ngelcel ve le a fial kherkher ve le ni phai lak lo kal a ti ve ko damter sawh lo khan mah cu bak cun ai lawm tuk le ihphah chia te cu hme te cu a lak le kal bak ve ko. Mah cu bak cun buainak chuak sang lai kha. Jesuh nih cun a thawh i, tho tuah na ihphah kha i lak law kal tuah tiah a ti. Cikhat te ah mipa cu a dam i a ihpha cu a lak i a kal. Kha ihpha kha va hlonh te ding cu ko cu inn zong a sai fim theng lai lo cu ka chimmi kha. Cu ni cu Sabbath ni a si ngelcel. Cucaah Judah upa hna nih khan damnak a hmumi pa cu an thawh i, "Nihin cu Sabbath ni a si i na ihphah i put cu kan phung nih an awnh lo," tiah an ti. Judah mi hna le Farasi mi hna nih cun minung nakin nawlbia kha cung deuh ah an chiah i minung damnak nakin nawlbia buar le buar lo kha usa an pek deuh i minung nakin nawlbia kha sang deuh an chiah cu. Cucu Jesuh nih a duh lo caah Sabbath ni thengte ah buai hna seh a ti bak le na ihphai lak lo kal a ti bak le ihphai lak le e kum 30 le kum riat bak a zaw cang mi pa Jesuh nih a damter mu kha kha va lawi ne kan kan in lawmhpi tuk van ti lo khan Biaknak upa simi biakinn chung i rianṭuanmi hna nih khan Pathian kong lawngte mi a cawnpiak hna nih khan an cal bak ah Pathian bia bawm ti ai chiami hna le aa kifualpi ai hrukmi hna nih khan a dam lawmhpi loin na ihphah i lak kha Moses nawlbia phung nih on lo ti bak ko. Ti ding cun daw Jesuh nih cun ihphah cu lakter ve kher cu. Zei ruangah nawl ka nei ti kha hngal hna seh ti. Rom mi nih ma pei hngal cu Rom ralbawi nih an hngal te. Amah miphun bang nih an hngalh lo caah a nawl neihnak hi zungzal a hmunmi a si. Zei ruangah dah cu Jesuh nawl neihnak cu zungzal a hmun? A petu pa Pathian a si i zungzal a hmunmi pa nih nawl neihnak a pek caah a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun dawh a kan khamhnak zong hi zungzal khamhnak a si tiah kan chim lengmang nak a si cu. Nihin cu Sabbath ni a si i na ihphah i put cu kan phung nih an onh lo ti an ti. Anih nih a ka damtertu nih pei na ihphah kha i put law kal a ka ti cu tiah a leh hna. Ṭha bak ve cu hihi. Ai kei hi zong kum 30 le kum riat ka zaw le zeizei zong ka va thei lo. Ihphah lak khawh si le si khawh lo zong ka thei lo. Ka theihmi pakhat tu cu a ka damtertu pa nih khan na ihphah i lak lo kal a ka ti le a ka fial ca khai lak le ka kal ko ti bak ve ko. Asiahcun Judah mi hna nih zeidah an buai cang? Sabbath ni ah na ihphah i lak tiah nawl a pe khotu pa cu ahodah si? Zei nawl neihnak dah a nei ti kha hlat a hau cang. Cucu daw Jesuh nih buai hna seh a ti ve mi si cu. Tangah ka chim te lai. Sihmanhsehlaw damnak a hmumi pa nih khan annih nih sorry annih nih na ihphah i put law kal an titu cu ahodah a si ti an ti kha. Aho ko dah si le na ihphah i lak law kal tiah kha an damter khotu cu tiah 30 le kum riat na zaw i an damter khotu pa cu tiah a damnak hlat loin Sabbath ni an buartertu pa cu ti lei bak khan Sabbath khan lak ciammam le damnak nak hin an Moses nawlbia kha sang deuh ah chia hna kaw. Moses nawlbia le profet vialte nih ai tin hi dawtnak a si. Cucu Judah mi nih an hngal lo le minung daw loin nawlbia tu kha u san chiah ciam le a poi taktak mi si mai. Nihin ni Khrihfa kan i hruainak Khrihfabu kan i hruainak zongah mi pakhat rem lo i bai lo hei tu hei ti bantuk a poi taktak cu. Kha vialte bai lo kan tuah ani chairman a tlin khawh lo nak nga hei ti bantuk kum hnih pin pe sila se hei ti bantuk ma. A caan ah le nawlbia kha kan duh ning paoh kan hman, a caan ah le kan hmang hoi lo. Mah kha Jesuh nih a huat cemmi si le. Ziah nawlbia vialte hi mi pakhat ca ser a si ṭung lo, duhdan neihnak ding ca ser, ser a si ṭung lo. Moses nawlbia vialte nih an cawnpiakmi tham cu nangmah nai dawt bantukin na innpa na dawt lai, na Pathian na thinlung dihlak, na thazaang dihlak, na ruahnak dihlak, na fimnak dihlak na dawt lai tiah pei nawlbia vialte cu dawtnak ah ai fun ko cu. Nannih Farasi mi hna nih nawlbia zong hi nan hngalh ṭung lo ti kha chim a duh ve caah buarter bak ve ko. Annih nih na ihphah i put law kal an titu cu ahodah a si ti an ti. Sihmanhsehlaw damnak a hmutu pa nih khan aho a si kha a hngal lo. Zeicahtiah cun cuka ah cun mi tampi an i pum i Jesuh cu a rak i zuk diam cang. Dal khatnak kan chim voi hra ka van nolh lai. Dal khatnak amah ram a simi amah mi ciacia sinah a ra le amah mi nih an hngal lo ti. Dal hnihnak ti kha misur zu a canter le nupi a ṭhitu pa cem nih khan min ṭhatnak le thangṭhatnak a co le asinain aho thawng in dah thangṭhatnak ka co, aho thawng in dah ka mual a pho lo, aho nih dah ka misur zu a dih hnu ah ti cu misur zu a ka thlen piak ti zong a hngal hlei lo ti. Dal thumnak ah vancung pennak kong a cawnpiak tawntu sap Nicodemus Farasi pa nih vancung pennak luhnak ding tawhfung a simi hrin ṭhan ah a hngal lo. Dal linak ah Samaria mi nih cun nan biakmi kha nan hngal taktak lo ti. Samaria mi nu nih Jesuh he bia an i ruah lengmang nain aho a si a hngal lo ti. Ai phuan hlan ahcun. Atu dal nga nak ah zeidah um ṭhan? Mizaw pa kha a damter le kum 30 le kum riat a dammi pa nih khan damnak cu a co nain damtertu pa a hngal bak lo ti. Mak taktak cu Bible hi. Judah mi nih an hngalh lonak kong lo. Kha dal ruknak zongah Moses nih kum 40 changreu a rak pek hna le an ei le cu changreu sullam an hngal lo le a petu aho si an hngal fawn lo cu. Zeicahtiah Jesuh cu a rak i zuk diam cang te. A hnuah khin Jesuh nih cu pa cu biakinn ah khan a hmuh i, "Zohhmanh, atu cu na dam cang. Na sualnak kha ngol hna, cu lo ahcun hi nak ṭhalo deuh nih an tlak sual lai," tiah a ti. Dam ṭung i damtertu hngalh lo hi sual dawh a si aw. Thluachuah don ṭung i don thluachuah petu hngalh lo zong hi sual pakhat si. A thluachuah duh cung i a petu sin i lawmhnak biachim thiam lo zong hi sual si. A kan khamtu Jesuh nih a kan khamh cang. Cu khamhnak hngal lo i cohlan lo zong hi dawh sual hell mei kan kal nak ding cu si cu. Jesuh nih kan ca a lim lo ca si lo, a lim cangmi kan hngalh lomi tak khi a piahtana taktak cu si. Cucaah cun daw Jesuh nih an hngalh khawhnak hnga ding caah vawlei cung khuaza ring chim u ti cu. Romdal hranak ah zeitindah an theih lo ahcun an min cu an auh lai. Zeitindah an hngalh lo ahcun an zumh khawh lai. An thlah hna lo ahcun ahodah an chim chimtu um ṭung lai lo ti a ṭialnak tak kha si. Mah cu bak cun asinain duh a nung ngaimi cu a hnu ah khin ti Jesuh nih cu pa cu biakinn ah khan a hmuh ti. Hi pa hi lawmh awk tlak ngai ve mi a simi cu Adam bak le biakinn ah Jesuh he ni hmu ṭhan ti. Jesuh nih damter mi cu biakinn ah cun i ton awk reng cu si lo mu. Zuhmun i ton awk zong cu si lo le. Jesuh nih a damter mi pa kha karen bawt a rak pet le karen bawt pe na ni hmu ti zong cu si kho lo le mu. Pathian fa kan si kan piangthar kan timi le Khrihfa kan si kan ti cun biakinn ah khan i hmuh awk si cu. An zong hi biakinn ah an i hmuh ṭhan cu. Asinain biakinn an i hmuh ṭhan tikah damtertu pa kha a hngal lo tikah Jesuh nih cu pa cu a thawh i Zohhmanh atu cu na dam cang, na sualnak kha ngol hna, cu lo ahcun hi nak ṭhalo deuh in an tlak sual lai tiah a ti. Cu tikah mipa cu a va kal i a damtertu kha Jesuh a si tiah Judah upa kha a va chimh hna. Damtertu a hngalh, a hngalh lawng si lo, a hngalh hnu ah Judah upa pawl nih an rak halmi na ihphah i lak law kal tiah an ti tu cu ahodah a si tiah rak hngalh lomi kha a ka damtertu pa cu Jesuh a si tiah Judah mi upa hna sinah ralṭha tak in a chim ti Pathian min thangṭhat siseh. Zeiruang dah ralṭha tak in a chim ngam ai fiang cu te. Fian huaha lo ahcun aw ralṭha tein chim ngam si lo cu. Tanghra ka awng ti ai fiang bak mi cu tanghra na awng maw ti awng awng taktak ma awng an ti ko la. Kan nih Laimi cu kan pianthar zong hi kan i fiang huaha lo piangthar maw thar ko lo maw thar taktak maw ti lo cun kan lau cang cu. Ralṭhatnak hi hngalhfiannak in a ra cu. Piangthar ma piangthar. Zeitin thlan a thar van chim hnik ti a thar cu ka thar ko nan a chim ka thiam lo ti kha zeihmanh a sai lo mi si cu. Thawngṭha chim ka ti lo hi mu. Na pianthar ahcun na piantharnak kong te tal zong cu na chim thiam lai. Cutin khatin ka um ti si lo. Jesuh Khrih ah ka minung hlun vialte khen chia si i Jesuh thisen nih pa lungthin ah ka sual cia vialte a ṭawl i thlarau in hrin ṭhan ka si ti tal cu Pathian bia nai fian ning tal cu chim thiam lai te. Thar kon a chim ka thiam lo ti kha ai sai lo cu. Mah pawfahnak kong cun chim tan na thiam tuk. Na zawtnak kong chim le bang ahcun Laimi cu zawtnak kong chim kan thiam tuk an khuaruah har si. Korea pawl an ra le Kalemyo ah alak in thlop hna le ka hawipa nih ah holh kan let cawk ti lo hi ti le ah zei kan ti kan bawm ko ti le holh kan let ciammam Laimi zawtnak mirang sini mirang holh chim tluk i a harmi ka thei lo ka thei bal lo mirang holh cu ka va thiam lo nain khual tlawnnak vawlei cung khuazaram kip ah khual keimah tein ka tlawng kho ko mirang nih mirang tein thawng chim kan chim ti le voi khan nih ka hei sermon ko an hei thei ve ko Asinain Laimi zawtnak mirang sin chim cu a har taktak. Kan van let ciammam cu kan nu pakhat a ra le ai saya peng ai nangmah holh lettu na si cu kai lawm tuk. Ka sining dihlak in ka chim la le ka chim ning te na ka leh piak lam ti. E kha a tawinak ding van chim kam ding ka nu ka ti le a tawi kho la lo. Zeitin thlan a zawt ning cu si le ka ti le ai a hniang nu ka pawi lio ah hin a pa hi Mizoram ah thing a an a rak tlawng le ti hi ka hi ka phurh cham zawn te hin a hong fak pah le hong lin le ti a phurh cham zawn te hong rang mirang i van chim ning ka har ngai cang adam ruala ka ti na thla hnih hnu ah hin ka thli nga kik la ka vun le ka tit kar laka khin khosik phun khi an vak le ti ciama mirang hole kha vialte chim ka a fawi ti lo le a keng fak te ka leh mai. Na zawtnak kong chim vial cu na thiam taktak. Pathian fa na sinak na chim thiam lomi ka lung na hring cu. An i cai fiang tuk cang i a ka damtertu cu Jesuh a si tiah fiang tein chim bak ko. Germany ah ka va kal le kan hawipa nih rak ka don le motor vai ka lak le sia peng hawi nangmah he ton lai hi kai ngaih tuk cu khuruse kan in sawm kan a phak lai kai ngaih taktak ti le zia ti le bia hal ding kan nei le ti le zeitin thla zei bia hal na ka duh ka ti le ka piang thar maw ti a buai thlak kho e ka piang thar maw ti ha ka ka piang thar maw ti cu atu cu kan i hmuh cu si ko le zeitin men a pian thar le thar lo cu ka van theih colh la le Johan ah khan Johan cakuat chungah atu Johan thawngṭha ṭialtu nih Johan cakuat chungah Pathian fa a simi cu amah a chungah thlaici a nung le Pathian fa a simi cu amah i hngalhnak a um ti le Pathian fa na si i hngalhnak tal maw zei maw tal maw na neihmi um lo maw ka ti le ah ka thar rua tiah ka rak i ruah peng ko le nai evangelist pakhat a ra le mizaw thlacam hai a kan dir te le thla kan cham le kan tong le an tlu le kei hi ka tlu kho bak lo le saza pa zia ka tluk khawh ve lo ka ti le ka hawi le ka hal hna le a piang thar lo mi tluk khawh si lo an ti le mah cu bak cun thar lo ah kai ruah ko ti tuak manu thlacam tluk le tluk lo hna khi do thar le thar lo ta na kan hman cang cu kan i fian lo caan kan ral a that ngam lo cu Ka nu le ka pa fa ka si ka chim chim ka ning zah lo tluk te hin Pathian fa ka si chim ka ning a zak lo. Zeiruang kai fiang cu ta. Cu ca ni zong nih mi dam a dam damnak a cotu pa nih ral ṭha takin a ka damtertu cu Jesuh a si tiah fiang hlang takin a va chimh cang ti. Cu tikah mipa cu a va kal i a damtertu kha Jesuh a si tiah Judah upa kha va chimh hna. Damnak kha Sabbath ni ah a tuah caah Jesuh nih cun Judah mi cu an thin a phawh hna i amah kha ralhram an thawk. Jesuh nih cun annih cu a thawh hna i, Ka Pa cu rian a ṭuan zungzal i cucaah kei zong nih ka ṭuan ve awk a si tiah a ti. Kha nawlneihnak A hmunmi nawlneihnak, vulei cung rampi nawlneihnak a um, cozah rianṭuan nih an neihmi nawlneihnak a um, chungkhar nih kan neih vemi nawlneihnak a um. Vulei cung tuanbia kan zoh tikah Egypt mi hna hna hi Israel mi hna bak kum 400 chung sal ah a rak zuatu, a rak lianngan taktakmi nawlneihnak a rak ngeimi Egypt an rak si. Daniel ah Daniel mang le Nebuchadnezzar nih mang an manhmi te pawl hna kha van ruah tikah Daniel nih a leh tikah khan zeitindah a ti tiah cun vulei cung uknak kong a um ciami le a um laimi uknak kong Pathian nih an hmuhter nawlneihnak kong an hmuhter a ti le Babylon in a thawk. Kha lio ah Babylon nih sal ah an tlaih hna. Egypt nawlngeihnak a dih hnu ah Babylon a ṭhawng ciammam le Babylon nih vulei cungpi uk khawhnak nawl a nei i Israel mi hna zong sal ah an rak tlaih hna. Sihmanhsehlaw cu milempi cu lung nih a van rial ka chim ti lai lamang cu mah cu bak cun Babylon uknak a dih lai ti. Babylon uknak a dih lai i Babylon a van teitu kha Medu le Persia komh an si le Medu Persia komh nih vawleicung uknak nawlngeihnak a van lak. Mah cu hnu ah Greek nih a van tei ciammam i Greek nih vawleicung pi uk ṭhan ko. Mah cu hnu ah Greek cu Rom nih a van tei i Jesuh vawlei a rat caan kha Rom nih vawleicung pi uk caan si tuk ka chim cang kha Caesar nih. Sihmanhsehlaw cu vialte um dingmi uknak cu kut in sak lomi lung nih a nenh dih i milempi cu a per dih bantukin cu vialte uknak cu pakhat hmanh a hmun lai lo, zeicah kut in sermi nawlneihnak uknak si caah. Mah cu vialte uknak a van teitu ding cu kut in ser lomi vancung in a rami Jesuh Khrih pennak le uknak cu a si tiah Daniel nih fiang tein a hmuh i Nebuchadnezzar nih a hmuhmi mang zong a lehpiakmi cu kha cu vialte vawlei cung nawlngeihnak uknak hi a hmunmi pakhat hmanh a um lo. A hmunmi nawlngeihnak cu Jesuh lawnglawng ah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Kha mah cu bak cun Jesuh cu zawtnak cungah nawl a neih lawng si loin Sabbath cungah nawl a nei. Cucaah Sabbath cungah nawl a neihnak kha an hngalh khawhnak hnga ding caah Sabbath ni thengte ah a damter kha Judah mi an thin a phawh hna i thah tiang an duhnak cu si. Sabbath bawi ka si timi hi elnak tam tuk i tlawmpal ka van chim ta lai. Mah cu ahcun Jesuh nih zei a ti ti ahcun ziah Sabbath ni ah mi ka damter cu nan thin a han ti. Nanmah nih nan i thawh riangmang i Moses nawlbia hmanh a si lomi kha Pathian nih Abraham sinah bia a rak kam i na tefa hna cu an chuahthlak in niriat ni ah cuarpar na tan hna lai timi te kha nan i tlaih riangmang i a donghnak ah cu nawlbia cu kan zul ti duhnak ding caah nan fa hna cu an chuah in an i riat ni kha Sabbath ni a si zongah e nan ti le an cuarpa nan tan hna le rian nan ṭuan ko le sual ah nan i ruat lo le a si ahcun Sabbath na buan nan ka timi cu ti Sabbath ni ah nan caw maw nan tu maw hor ah tla seh law Sabbath ni a si tiah khamh lo in chuah lo nan um la maw ti Ka pa hi Sabbath ni ah ai din timi hi Genesis dal hnihnak ah Pathian nih niruk ah zeizong vialte a ser dih i ni sarih ah ai din timi khi zeihmanh ṭuan loin le fai in ai din lo ti. Zei ruang dah ai din? A rian ṭuanmi a lim ca ai din si ko. Rian a ṭuan lo si lo te ai din timi kha thil sermi kha a lim ca a ser ti lo ni sarihnak ahcun ti si ko. Judah mi an thei lo le rian ṭuan lo ni sarih ni ah Pathian hi um peng rua ti an ruah le. Tin dawh kan ruah ve cu atu zong hi Sabbath a zulmi pawl nih inn kan sa le thla thum ah kan van lim le ah inn nan sa nan inn nan sa ti maw ti le sa ti lo kan i lim kan ti le inn kan sa ti lo kan i din cang kan ti ah khin zeihmanh kan tuah lo si lo te a inn sakpi kha kan lim i kan sa ti lo a chungah herhmi rian tam tuk kan tuah rih ko mah cucu an theih lo caah Jesuh nih zei ti ka tuahmi hi keimah dawl in ka tuah lo ti ka pa cu zeitik hmanh ah ai din bal lo i ni sarih ni zongah dawtnak in rian a ṭuan peng le kei zong nih ka theih ve le cucaah nan nih nih zeihmanh tuah lomi nan ti ni ah hin Sabbath ni ah mi ka damter hi ka pa nih a tuahmi ka tuah ve mi si ti Pathian min thangṭhat siseh nan tu hmanh Horia tlak ahcun Sabbath ni ah nan chuah ahcun kum 30 le kum riat a dam a zaw cangmi Sabbath ni ah ka damter cu ma sual nan ka phawt ti bak ko hi. Sabbath cungah nawl ka nei ti zia nan hngal lo a ti bak mi si. A ṭha tuk. Kha Sabbath bawi ka van chim ta rih lai. Mah cu cu voi khat cu Jesuh le a zultu hna kha khual an tlawnnak in an rawl a ṭam i lamkam ah an va hmuhmi fang an hmuhmi favui kha an kut in an ci an si an si i an nuai an nuai an nuai an nuai i an ei. Le cucu Judah upa hna le Farasi mi nih an hmuh tikah khan an thin a hung tuk i Jesuh kha zei an ti ti ahcun zei ruangah dah na lamkaltu hna na zultu hna nih Sabbath ni ah tuah lo ding timi favui cu an khi an ei le na zoh sawh hna le na sik hna lo tiah Sabbath an buar tiah Jesuh le a zultu hna kha sual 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 an van phawt. Judah mi hna nih hin Sabbath hi a thlan hual peng le a thlavang an hau peng le Jesuh nih Sabbath thlavang hauh loin minung thlavang tu a hauh le Jesuh nih zeiti mah hi Sabbath pawl nih thei lo le Sabbath bawi ka si timi Jesuh nih Sabbath thlavang tu hi hauh rua le Sabbath a ṭanh deuh rua ti an ruah cu Jesuh nih Sabbath a ṭanh a si lo Sabbath nakin minung a biapi deuh ti a chimmi si. Jesuh nih Leviticus chungah zeidah um? Misur nan hawi le misur dum ah nan kal tikah ti a phung si atu zong he vulei cungah a phung an chiah ko. Misur dum ah nan kal tikah nan duh tawk in nan kut in nan ṭawh lai i a hmun ah duh tawk in ei khawh si ti. Atu Australia zong apple dum ah kan kal ei khawh za ei khawh si. Alakin misur dum ah kan kal ei khawh bak si. Sihmanhsehlaw law riangmang i ini i tlun pian siang lo. Leviticus zongah chimmi cu nan hawi le misur dum i nan kal tikah nan duh zah nan ei lai ti. Nan hawi le lo mun ah nan kal tikah favui cu nan kut in nan sih lai nan ei khawh ti. Sihmanhsehlaw fa ah hmangin lak riangmang i a i tlunpi cu hakkauh a si caah a ngah lo fir cang ti. Mah cucu Jesuh nih zia Sabbath ni i favui te va khi ei cu a nei la te a nawl a ṭam cu te ti. Zeidah lak bak ve Jesuh nih ngai u ti David le a ralkap pawl kha ti an rawl a ṭam le biakinn chungah ummi changreu thiang tlangbawi hna lawng bak nih ei khawhmi changreu kha David le a ralkap hna nih an ei le tlangbawi hna nih an eiter le an ei le sual nan ti ṭung lo ti. Tlangbawi lawng nih ei khawhmi kha David le a ralkap nih le sual nan ti ṭung lo ti. Kei vial nih atu ka chimmi kha cu Leviticus bak zong hmanh ah lo hmun i kal ahcun favu te kut i va khia i ei cu Moses nawlbia zong nih sian ko ṭung ti. Mah cucu kei nih ka zultu nih kan tuah le nan van i thaw riangmang le sual nan kan puh hoi ti. Zei a ti rih Sabbath hi minung hi Sabbath ca ser si lo. Sabbath hi minung ca ser a si ti a chim duhmi cu Sabbath cungah minung a um ti chim duhmi si. Mah cu bak cun Jesuh nih zeidai thawh Sabbath bawi ka si ti. Sabbath bawi ka si kan timi kan lak ning hai khat cio lo le. Kan nih Sabbath cungah nawl nawl a nei in ti le Sabbath a ulmi pawl nih an i lunghmuih tuk ve le Jesuh bak he pe kan siangpahrang sile Sabbath cungah nawl neitu sile an ti le kanmah vialte he anmah nawl neihnak tang i chiah ding phun khin lak ve hoi le. Jesuh nih Sabbath bawi ka si ti cu zei Sabbath cungah nawl neitu ka si ti. A chim duhnak cu pakhat aw a hmunmi nawl neihnak ka timi si cu. Hitin ka chim lai. Sabbath cungah nawl a neih ahcun Sabbath ni ah tuah lo ding man kha tuah sal a cah sual si lo. Kan fiang khawh nak hitin ka chim lai. Covid zawtnak a hong karh ciammam i curfew an tuah. Quarantine an tuah le kha ahohmanh chun ah nazi ma cuza ma cuza karlak i chawh lo ding ti an ti. Zawtnak a kar tuk caah i chawh lo ding tiah nawlneitu khua bawi le upa hna nih i chawh lo ding tiah nawlbia an ser. Mi an i chok maw chok lo, nawl an ngai maw ngai lo ti fianternak ah khua bawi le nawlneitu khua tlangbawi pali panga khua chung an hong i chok le ziah nan mah hi nawl nawl nan buar ti khawh si ṭung lo. Anmah nih i chawk lo ding an ti le an i chok maw chok lo khua chungah an i chok maw chok lo timi zoh ding anmah an i chok le kan tlaih hna ti nga ṭung lo. Va kal lo kan tlaih hna nanmah nih nawl nan chuah le nan i chok ti tla mihrut an in ti lai lo maw? Nangmah tu nin tlaih lai. Jesuh nih a chim duhmi cu zei? Sabbath i mi ka damter hi sual a si lo. Nawl ka buar zong a si lo. Sabbath cungah nawl ka nei le kha Sabbath siangpahrang pei ka si cu ti Pathian min thangṭhat siseh. Siangpahrang nih cun nawl neihnak an neih an ram chungah kha pathumnak Sabbath cungah nawl a neih lawng si loin zei cungah dah nawl a neih rih tiah cun sual ngaihthiam khawhnak nawl a nei. A biapi taktak. Judah mi hna nih sual ngaihthiam khawhnak nawl neih hi aho nih lo aho nih aho lawng nih dah a neih khawh tiah an ruah tiah cun Pathian lawng lawng nih hin sual ngaihthiam khawhnak nawl a nei tiah an ruahmi si. A hmaan cu. A hleice kan cungah ṭhatlonak a tuahtu va ngaihthiam si lo cu. Sual man thihnak tiang mi kan sual vialte ngaihthiam khawhnak cu Pathian lawng nih a neih le cucu Jesuh nih ka nei ve ti hngalhternak dingah zei ruangah cu nawlngeihnak a hmunmi nawlneihnak cu Jesuh cu a Pa nih a pekmi si ti hngal hna seh ti a duh caah a si. Greek nawlneihnak a hmun lo, Rom nawlneihnak a hmun lo, US nawlneihnak zong a hmun lo, Kawlram ah atu nawl a neimi zong a hmun lai lo. Cozah rian ṭuan zong ralkap bawi zong an ṭuan chungah nawl an nei, an pension le dih ko. Jesuh nih a neihmi nawl neihnak cu a hmunmi nawl neihnak si caah kha kan rel lai. Hleikuanak Fapa nawlngaihnak zeitiang dah kan zoh lai. Cucaah Jesuh nih annih cu a leh hna i, biatak kan chimh hna, Fapa nih hin keimah nawl lawng in zeihmanh ka tuahmi a um lo. Ka Pa nih a tuahmi ka hmuhmi lawng kha ka tuah hna. Ka Pa nih a tuahmi cu Fapa zong nih ka tuah ve hna. Zeicahtiah ka Pa nih khan a ka dawt i a tuahmi vialte kha Fapa hi a ka hmuhsak dih. Tu ka chimmi kha si cu. Ka Pa hi ai din sawsawh bal lo. Sabbath ni zongah a serni minung nih kan hermi tirawl cu a kan pek. Hallelujah. Damnak kan herh caan ah a kan pek, bawmh kan herh caan ah a kan bawmh. Kan zawt caan ah Sabbath ni sile ka damter lai lo, thaizing ah ti lo. Cucaah Jesuh nih ka tuahmi hi keimah tein ka tuah lo, ka Pa zong nih Sabbath ni ah i din sawh loin thil ṭha a tuah zungzal caah mizaw damter ka tuah vemi hi ka Pa nih a tuah tawnmi si i a ka hmuhter i tuah khawhnak nawl a ka pek caah a si. Ṭha tuk. Hi nakin a ngan deuhmi hmanh hi tuah awkah a ka hmuhsak lai i nan khuaruahhar lai. Kha ngai te u. Dam si lo hi sual ngaihthiam tiang mu. Thihnak chung i nawl neihnak tiang zong ka pek dih lai ti cu. Ka pa nih mithi kha a thawhter hna i a nunter hna bantukin fapa zong nih hin ka duhmi paoh kha ka nunter ve hna lai. Hallelujah. Atu cu mizaw lawng sabal ah ka damter hi ti. A thimi bak hi ka nunter te hna lai. Cu tiang nawl neihnak cu pei ka pa nih a ka pek cu. Lazaruh a thawhter te ko lai hi dal hlei khat nak ah. Lazaruh lawng hlah mithi cia vialte nih fapa aw hi an theih lai i an thihnak thlan hmun in an thawh caan a phan te lai. Cu tik la bang ah cun nan khuaruah a har taktak te lai. Zei ruangah kei ka nawl neihnak cu cozah rian ṭuan chung nawl neih si lo, ralkap ṭuan chung nawl neih si lo, party pakhat nih uknak co ruang i nawl neih si lo, a hmunmi nawl neihnak a si. Ṭha tuk. Cun ka pa nih hin ahohmanh hi amah lawng in bia a ceih hna lo. A fapa tu hi biaceihnak nawl tling a ka pek. Cucaah mi vialte nih ka pa cu an upat bantukin fapa zong nih a ka upat. Fapa zong hi an ka upat ve lai. Fapa ka upat lomi paoh nih cun a ka thlahtu ka pa an upat lo kha a si. Zeitiang dah nawl ka neih ti? Sabbath cungah a si lo, mithi cung lawng zongah a si lo, biaceih khawhnak nawl zong ka nei. Hallelujah! Ka pa nih ahohmanh amah lawng in bia ceih lo. An sual le sual lo zong hi ka pa he pei lungtling tein bia kan ceih ṭi cu. Kan lungtlinnak cu zei? Keimah a ka zummi paoh cu sual biaceih ing ti loin zungzal nunnak ah lu i keimah kha cohlang lomi le ka upat lomi paoh cu pa upat lo le cohlan lo a si caah zungzal sual phawt ding hi ka pa he lungtling tein kan nawl neinak in bia kan ceihmi si i aho hmanh hi ka pa nih amah lawng in bia ceih ṭung lo. Biaceihnak nawl zong pei ka neih cu. Pathian min thangṭhat siseh. Nan sual lo a kan titu Jesuh hi zeizong vialte cungah nawl neitu si. Cu dawh khamhnak kan in hnangampi mi si cu. Biatak kan chimh hna, ka bia a thei i a ka thlahtu kha a zummi paoh cu zungzal nunnak a ngei. Amah cu biaceihnak a ing lai lo. Sihmanhsehlaw thihnak in nunnak ah a lan cang. Pathian min thangṭhat siseh. Te lai si lo hi. Keimah a ka zumi ka pa zummi cu sual biaceihnak a ing ti lo. Atu bak hin thiam co a si i hell tlak le tlak lo biaceihnak ing ti loin zungzal nunnak ah a lan cang. Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi tluk fiang i Bible le kan chimmi hi dah. Thi hnu ah bia kan ceih lai cuai kan thlai lai nan ti peng le thi cu kan hngah cu. Poi kho tuk eh. Biatak kan chimh hna, ka bia thei i a ka thlahtu a zummi paoh cu zungzal nunnak a ngei. Amah cu biaceih a ing lai lo, sihmanhsehlaw thihnak in nunnak ah a lan cang. Biatak kan chimh hna, mithi nih Pathian Fapa aw an theih i a thimi paoh an nun lainak caan kha a ra lio i a phan cang. Ka pa hrimhrim cu nunnak hram a si bantukin Fapa hi nunnak hram ah a ka ser cang. Cucaah Jesuh vailam i a van thih bak khan thlan khar ai ong i biakam hlun Pathian zumbu na thimi vialte cu an tho i khuathiang ah an lut ti kan hmu ko cu te. Zei ruangah nunnak hrampi cu ka pa a si, keimah zong nunnak hrampi a ka ser. Thawhṭhannak hrampi cu ka pa a si, keimah zong thawhṭhannak hrampi a ka ser. Cu nawl neihnak ka neihmi cu ka pa nih a ka pekmi a si i zeitik hmanh ah a dong lo dingmi a hmun zungzalmi nawl neihnak kha a si. Hi kong ah hin lau hlah u. Thlan chung i a ummi mithi vialte nih a aw an theih lai caan kha a ra lio. Cun an thlan khan an chuak lai i ṭhatnak a tuahmi kha an tho lai i an nung lai. Ṭhatlonak a tuahmi kha an tho ve lai i sual phawt an si lai tiah a ti kha. Ṭhatnak a tuahmi hna kha bia an ceih lai ti lo, an tho lai an nung lai. Cu ṭhatnak tuah cu zei? A fapa Jesuh Khrih zumh kha. A zum lomi tu cu an tho lai i an zum lo caah sual phawt an si lai ti ko te. Keimah lawng in zeihmanh ka tuah kho lo. Pathian nih a ka chimhmi ning lawng in bia ka ceih hna. Keimah nih ka duhmi kha si loin a ka thlahtu nih a duhmi kha ka tuah kai zuam caah ka biakhiahnak cu a hmaanmi a si. Keimah nih keimah kong kha ka chim a si ahcun ka chimmi cu a hmaan taktak ti awk a si hnga lo. Sihmanhsehlaw keimah kong chimtu ding midang pakhat a um i keimah kong a chimmi kha a hmaan tiah ka hngalh. Judah mi hna nih nangmah kong pei nangmah nih nai chim peng ko cu an ti lengmang le Jesuh nih keimah kong keimah nih ka chim ahcun hmaan lo nan ti lai. A si ahcun tette nei lo nan, nan ka ruat i keimah kong a chimtu lam rak sialtu dingah Pathian nih Johan a van thlah. Johan cu ceunak chikkhat te si i lawmhnak an pek hna. Sihmanhsehlaw Johan ceunak cu a hmun lo a ti ko hi. A hmunmi ceunak cu keimah ka si dal khat a chim cang kha. Nannih nih lamkaltu kha Johan sinah khan nan hei thlah hna i biatak kha rak in chimh hna. Hiti ka chimmi hi minung tette khan piak kha ka herh caah a si lo. Sihmanhsehlaw khamh nan sinak hnga ca tu ah a si. Johan cu mei inn bantuk a si al i a ceu. Caan khat te cu a ceunak nih cun nan tha nuamter. Sihmanhsehlaw kai bochanmi cu Johan nih tette a khanmi nak khan a ngan deuhmi a si. Cucu ka ṭuanmi rian ka pa nih ṭuan awkah a ka pekmi rian hi a si. Johan nih tette a khan si loin mithi ka thawhter, miphar ka thianter i mizaw zong ka damter tikah hin ziah cu nawlngaihnak cu ka nei ti cu ka tuahmi zong nan zumh lo ti ko hi. Cun nawlbia ningin tette khangtu pahnih nan ti caah van ah pa tette ka khan piaktu ka nei i vulei ah Johan Pathian nih thlah ti. Hmm. Cu nawl neihnak cu ka pa nih ka pek mi si ti. Cun a ka thlahtu ka pa zong nih cun keimah kong ah hin tette a khan ve. A aw kha nan thei bal lo, a hmai zong nan hmu bal lo. Cun a bia zong nan lung chung ah nan i cinken lo. Cucu zeicahdah a si ti ahcun a thlahmi kha nan zumh lo caah a si. Cathiang chung kha ṭha tein nan kawl. Cathiang cu cuti nan kawl cu Cathiang chungah hin zungzal nunnak a um hmanh maw tiah nan hnabei a sei nan kawl ti. Sihmanhsehlaw zungzal nunnak pe khotu dingah Pathian nih a hmunmi nawlngeihnak a pekmi Fapa cu nan zum lo i ka sinah a rat cu nan duh lo caah zeitindah zungzal nunnak cu nan co lai? A hrampi keimah pei nan ka cohlan lo cu. Cathiang nih hin an dihlak in an chimmi cu keimah kong pei a si ko cu. Sihmanhsehlaw nunnak ngeih awkah keimah sin rattu cu nan duh lo. Mi sinin thangṭhatnak hmuh ding kha ka kawl lo. Sihmanhsehlaw nannih cu kan hngalh ko hna. Nan lung chungin Pathian nan daw lo ti kha ka hngalh. Ka pa nawl in a rami ka si sihmanhsehlaw nan ka cohlang lo. Midang pakhat amah nawl in a rat tikah nan cohlan te ko ṭung lai. Nannih cu pakhat nih pakhat sinin thangṭhatnak hmuh nan duh, asinain Pathian sinin thangṭhatnak hmuh cu nan i zuam lo. Cucaah cun zeitindah zumhnak cu nan ngeih khawh lai? Donghnak bik a pa sinah taza kan cuai lai tiah ruat hlah u. Moses hi pei taza an cuaitu hna ding cu a si cu nan in bochan tukmi Moses hi Moses kha rak zum taktak u law Moses nih keimah kong a chim caah keimah nan ka zumh lai. Moses zong nan zumh li nan hngalh taktak lo caah Moses nak i a ngan deuhmi nawl a nei deuhmi keimah zong nan ka hngal lo i nan ka zum lo caah biaceihnak tangah Pathian chiatserhnak tangah sual phawt nan si rih. Cucaah Jesuh nih a neihmi nawlngeihnak cu mizaw damter khawhnak, mithi cung zongah nawl a nei, thawhṭhannak cungah nawl a nei kha Sabbath cungah nawl a nei i biaceihnak cung zongah nawl a nei i nan sual lo a kan titu zungzal thiamcoter nan si a kan titu Jesuh kan khamhtu hi a nawlneihnak hi a hmun lomi vulei nawlneihnak bantuk si loin a hmun zungzalmi nawlneihnak a neitu a si. A zummi nih sual biaceihnak an ing lai lo, zungzal nunnak ah an lan cang. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Sual man thi ding nawlbia tangah ummi hna Nan sual lo tiah thiamcoh kan si khawhnak hnga ding caah van sunparnak kaltak in vawlei ah a ra i a nunnak tiang liam in a kan khamh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le sual muihnak chungah Satan uknak chungah um cangmi Pathian ceunak chungah Pathian uknak chung kan luh ṭhan khawhnak hnga neihchun Fapa ul na kan pe siangtu dong bal lomi Pa Pathian dawtnak le Fapa Jesuh Khrih ah ngaihthiam kan si cangnak le fa cohlan kan si cangnak le sual biaceihnak in kan luat cangnak a kan hngalhter i kan chunglei ah Pathian fa kan sinak ṭazei a kan khen i a kan hmelchunhtu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tutan ah thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. Hi vawlei cung ka sem ka in damnak ṭhawnnak a ka petu zeidang si lo Bawipa nangmah lawng na si. Hawi nih conglawmh ka ton caan zong keimah fimthiam ruang a si lo. Bawipa ṭhatnak, Bawipa dawtnak thawng an si. Zeizong te hi Bawipa dawtnak le zaangfahnak Velngeihnak thawng lawng i a cawlcang minung ka si. Hi vawlei kan nun chung bochan awk ka ngei lo. Bawipa nangmah lo cun kan nun tlam a tling kho lo. Nunnak Bawipa. Sualnak chung i ka um caan ah hlaw siang loin a ka dawtu a ṭangnem cungah dawtnak sung he a ka pomtu. Na dawtnak hi thuk in a sang, lawmhbia chim lo kho kan si lo. Bawipa na ṭha, na lianngan na kan bochan. Zeizong te hi Bawipa dawtnak le zaangfahnak, velngeihnak thawng lawng i a cawlcang minung ka si. Hi vawlei kan nun chung bochan awk ka ngei lo. Bawipa nangmah lo cun kan nun tlam a tling kho lo. Hi vawlei kan nun chung bochan awk ka ngei lo. Bawipa nangmah lo cun kan nun tlam a tling kho lo. Nunnak Bawipa, Bawipa nangmah lo cun kan nun.